Ok, andiamo giù che sta arrivando temporale. Sbrighiamoci. Giù. Pulitissima. già finita. Wow! Mezz'ora a salire, 5 minuti a scendere. Ecco, tutto qua. Oh. Oh. Ok, possiamo rientrare a casa. Oh.